Torej, nahajam se na največjem slovaškem folk festivalu. S temi prijaznimi Slovaki, s katerim sem se pelil, ne bi se pelil od Prešova do Vhodnice. Tako da zdaj verjetno bom 5 ur na tem festivalu, kaj bomo spili, kaj bomo pojeli, tako da upam, da bom prišel do Žiline danes. Langoš? Langoš, ja. Hungarian. It's the Hungarian. Hey! Hey! Gdje máme pivo?